Yiwen uqcic amecṭuḥ di la classe, ipuzi-yas la question i tcixet-is. Yenna-yas: "Iwacu ur tezwiǧeḍ ara?" Yenna-yas: "Pourtant tcebḥeḍ, ur tesɛiḍ d acu kem-ixuṣṣen." Tacixet-nni tessusem akkagi, trépond-as, tenna-yas: "Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt." Tenna-yas: "Yella yiwen wergaz, yezweǧ, yerzeq-it Rebbi s rebɛa warrac d teqcict." Yenna-yas: "Après, yeggul ɣef tmeṭṭut-is, yenna-yas: Tikkelt-agi lukan ay d-ternuḍ ay d-tesɛuḍ taqcict tis snat, yenna-yas, atan ur tt-id-ttṛebbiɣ ara, yenna-yas, atan ad tt-fkeɣ i walbeɛḍ, yenna-yas, atan ad tt-ḍeggreɣ." Tameṭṭut-nni comme si tugad a l'équipe, truḥ ya zman, teɣli-d enceinte, tesɛa-d taqcict. Mi tesɛa akken taqcict, yeddem-itt-id, yewwi-tt ar lǧameɛ, yettawi-tt ar lǧameɛ, yesrusu-tt din bac ad d-yas walbeɛḍ ad tt-yawi. Ruḥ ya zman, sebɛ ayyam yettruḥu yettuɣal, yettawi-tt yettarra-tt, ur tesɛiḍ wi tt-yawin. Parce que yemma-s-nni toujours tedɛu deg uxxam, teqqar-as: "Ncallah ya Rebbi ur tesɛiḍ anwa tt-yawin." Asmi tt-id-yerra s axxam, yerra-tt-id s axxam, idécida ad tt-iṛebbi. Yenna-yas: "Ad tt-ṛebbiɣ." Asmi tt-id-yerra s axxam a l'équipe, ruḥ ya zman, rebɛa warrac-nni zewǧen, kul yiwen iruḥ s uxxam-is. Teggra-d teqcict-nni tameqqrant, terna acḥal i terna temmut. Temmut weltma-s-nni tameqqrant, teggra-d tagi d yemma-s akked baba-s. Ruḥ ya zman, l'âge iteddu, texma akkagi temmut yemma-s. Teggra-d teqcict-agi nettat d baba-s. Twala belli meqqer, teẓram amek imɣaren, tdisidi ad s-tehla di baba-s, ur tettzeggij ara. Tenna-yas: "Aql-i yid-k." Tenna-yas: "Alma temmuteḍ, ara xedmeɣ axxam." Après amɣar-nni yesteɛref s wayen yexdem deg-s. Ḍleb-as ssmaḥ. Terra-yas, tenna-yas: "A baba," tenna-yas, "ɛla lɛin wa ras," tenna-yas, "ssmaḥ, ddunit laxert." Après tenṭeq-d ccixet-nni di la classe. Tenna-yas: "Ay arrac, teẓram anta-tt teqcict-nni?" Après nnan-as warrac: "Anita?" Tenna-yas: "D nekkini." Ad ṭṭerḍqen akk warrac-nni di la classe s imeṭṭawen. Bɣiɣ kan ad wen-d-ssawḍeɣ lmessage, ad wen-d-iniɣ belli même si tesɛiḍ taqcict ay aḥbib-iw, tezmer teqcict-nni ad teɣleb ɣef 10 yergazen. Akka a l'équipe, ur teẓriḍ leṣlaḥ anda-t. Aya, waw.